LAMPS asai hem along awareness ajaimek padopon. Lakhai 21 Nilip constituency keparlo Chokihola Nilip LAMPS asai hem along awareness ajaimek padopon. Bangso ajaimek along kethanpon ke Indian lapen Pakistan nana drone kachepho pen suluk sudar atomon kedokok pen ajok penang angan atum keduk kelak kechomove kejunmove pu Indian kok atum pen chinisi LAMPS pen akechiklo jon bang akejoi pen keron asang chiklo jon thom apharman si sang pi phoivet kepapiji aphansi pangdak pontanglo. Bangso ateng pen Nilip LAMPS along ta June, July lapen August apharman chiklo jon thom apharman ephoivet si kepiponji aphansi pangdak pontanglo. Lapen beneficiary atum aphan tame mate ration card kedo atum June achiklo niphai 1 pen niphai 15 malom fingerprints mate machine keberdun etji aphansi Nilip LAMPS Secretary Sir Dilip Singnar pen ajok tame pangdak pon. Bangso amei along Nilip LAMPS Secretary pen chenglok penang an office staff lapen ke members kedo-an lapen penang an Nilip along kethe keding atum an tame chetongdunsi bangso ajaimek mesen pen pachunlong. Nilip pen Philip Tisso, K News Karbi Anglong. Nangli thanponji ma? Choro parpiklo pini jasemet Nilip LAMPS asai hem along rong keja gaonbura atum lapen SGB atum lapen neli Kamprem Rarap BOT members atum lapen arong tin sang pon nangcherapdun atum aphan an neli kepha alamthe kelo kehelo. Lapen pini nangtum Nilip Press Club ahin pen bitung pen bangso a-meeting along nangtongdun aphan nangtum through parpiklo. Kepha nangkok kalo sang kipi jasemet kai pen prekchet pirthe homoisa kehingno pen apot India government ba central government pen kapinkhat ateng pen pini rat keduk kelak atum aphan, hime jangre atum aphan akejoi sang piji aphan chiklo jon thom pen iphong June, July, August chiklo jon thom angbong asang apharman aphan June achiklo angbong batai hini kipi kepechok ponji aphansi pini rat aphan awareness program mate isi abirta ke kethanji aphansi pini itum labangso meeting thanlo. Lasi jasemet ke non June tarik 1 pen tarik 15 angbong lake June lapen July apharman si fingerprint enponpo. Lapen asang iphong si pipidunpo. Lapen adun thusi ke tarik 20 ba tarik 21 pen 31 ke lake August kelongji asang apharman si June achiklo pipon ipo pusi pini labangso alam keklardakji aphan pini bangso LAMPS asai hem along itum chophaponsi pini chingvaiponlonglo. Lasi pini neli media through pen Nilip LAMPS asai hem pen nangtum aphan kepachini ba rat aphan kepachinipon lahenlo, abangphutin a-beneficiary don 3000 sose, don 3000 sose a-beneficiary aphan kechini lahenlo, nangtum tarik 1 pen tarik 15 June achiklo abangphutin sa fingerprint ke-endun pen methang kelongji asang nangche-endun dai aphansi neli nangtum aphan bangso a-media through pen nangtum aphan pachiniponlo. Laso nang-endun det pulo tangte mo hala July lapen August ke sang longponpelo. Laso halaso beneficiary atum aphan nangli kopilo pachiniponji ke? Nangtum nangkarju pachini choro parpiklo jasemet ke laso awareness program pini kepamanponlong pen bangso abirta neli kepasangpon kangtung lahenlo. May achiklo jongsi nangtum sang berdet te June achiklo ke nangtum apharman nangdundedet pulo si abangphutin pini pen nanglitum beneficiary aphan kechiningri ke lahenlo. June achiklo tarik 1 pen tarik 15 nangtum berdun-et nangpo. 100% anuttin sitame tengne pen berdun-et non. July achiklo nangtum sang longpo aphan nangbor-iponnon. Lapen August achiklo ta ason thot latum thotsi chelongponsi apot lasi la June achiklo nangtum ber-et pote July ta berdunpo, June achiklo si ber-et te July August asang ta nangtum chelongponpo. Lapen jongsi komane akorte lapen ingjir jongsi June achiklo nangtum ber-et te lake mo September sa sang nangdunpo. Choro parpiklo. Netum ration card ke-ong pen le langdamlote neli beneficiary aphan choro parpik nangji. Nilip LAMPS angkang netum beneficiary atum an bang 330 ra don 263 do. Bangso angbong netum keber be kaita 93, 95, hoipe 100 seta percentage mesen. Lapen keber nangtum nangchepadukdun thekpo si neli Nilip LAMPS akongchun bang hoi pen choro parpiklo. Ansose keme thuji aphan, adon tin sang kelong-etji aphan lake dotang ration card panhok kedet aphansi neli bangso media through pen nangchini.